No i myk, proszę państwa, ja jestem Niklaus, to jest Twitch na żywo, to jest Far Cry, pierwszy klasyczny, ostatnie, Cielec, obory i momenty, kiedy Ubisoft jeszcze wydawał dobre gry. Grajmy. To tyle. Nie, młodzi, patrzeć i uczyć się. 14 lat temu ta gra miała premierę. Gramy. Tu ta gra jest trudna, jak pamiętacie, dlatego ja sobie będę grał raczej na poziomie... Mądrzejsi celnie strzelają i są poważnie wkurzeni. To jest czyste szaleństwo, a to jest... Musisz być albo niesamowicie utalentowany, albo niesamowicie głupi. Ja akurat tak się składa, że jestem niesamowicie utalentowany, niemniej jednak będę grał na wyzwaniu. Gra jest niestety po polsku, a dlaczego niestety to zobaczycie za chwilę, jak ktoś nie wie. Te intro jest mocno... W sumie nie ma one za wiele wspólnego tak naprawdę klimatem z tym, co się dzieje w grze potem autentycznie. No potwory są, tak. Tylko że... jest przekombinowane. Mocno. To wygląda jak trailer, to wygląda jak w ogóle nie wiem co. I tutaj teraz takie ciekawostki z czasów, kiedy grałem w to, kiedy to kupiłem. Nie na premierę, ale jakoś dawno temu, lat 10 myślę, przynajmniej. I grałem to na mojej cudownej karcie na tamte czasy, miałem Radeona. To był pierwszy i ostatni raz, kiedy miałem Radeona. Radeona X1550. I w tym momencie już wyjebywało mi artefakty. Wszystkie te ściany były różowo, zielone, we wszystkich kolorach tęczy. I po prostu nie szło grać. A teraz mogę sobie, 2018 rok, mogę sobie pograć w Far Cry'a na najwyższych detalach. Tak! Opłacało się kupić kartę graficzną za 2000 zł. No, mam trochę opóźnienia, ale 14 lat to jeszcze nie jest tak dużo. Dobra, spróbujmy zrobić coś takiego. Spróbujmy... O, właśnie, może zmienić renderowanie na tego. Może zmienić na... Czekajcie, co bym tutaj mógł zrobić? Może zmienić na przykład z bardzo wysokiej na wysoką. Może jakaś tam opcja psuje coś. Zobaczmy.
Może to pomoże, że zrestartować grę. Włącz falsing. Jest. Jest włączony. Czekajcie, wy jeszcze nie widzicie, ale zaraz będziecie widzieć. Powered by CryEngine. Czy moja karta obsługuje Directa 3D? Nie. Zobaczmy. Aha, nie mogę wczytać tego? A to tak się robi. Nie wiem, spróbujemy na OpenGL-u. Może na OpenGL-u nie wydupi tych błędów. Jakby coś. O! Chyba jesteśmy w domu. Jesteśmy w domu. Coś pomogło. Dobra, to już nic nie róbmy. Po prostu grajmy. Już nic z tym nie róbmy. Naciśnij klawisz ruchu prawo, lewo, AD, aby się przemieszczać. A, to fajnie. Cześć Wersepia. Cześć Maciek. O, ten tutaj. Waiting for the OP to deliver. Jak to jest taki śmieszny mem. Czekając aż Niklaus powie coś śmiesznego. Muszę się stąd jakoś wydostać. Dude z postala, nie? Postal dude. Siema Kapi. Postal dude, kurde, na zawsze. I teraz zwrócicie za moment uwagę, dlaczego gra niestety jest po polsku, zdublażowana. Jak na tamte czasy oczywiście graficznie gra urywała dupę totalnie, ale muszę wam powiedzieć, że nawet na dzisiejsze standardy wygląda całkiem przyjemnie. Słuchaj, śmieciu! Gdzieś tutaj siedzi dureń w czerwonej hawajskiej koszuli. Jak tylko go zobaczysz, wezwij mnie natychmiast. Zrozumiano? Tak jest. Wyruszam. Ale z drugiej strony tak ją właśnie zapamiętałem, także... Są to autentyczne emocje, takie jak te, co przeżywałem wtedy. Powiem wam, nie wiem szczerze mówiąc, kto wtedy wpadł na pomysł tego, żeby tą grę spalszczać dubbingiem. To był zły pomysł. Widzicie, jakie wtedy były bariery? Kurde, typu, patrzcie. Tego nawet nie ma w niektórych dzisiejszych grach. Autentyczne, dynamiczne światło. I do tego z uwzględnieniem jeszcze, kurde, powierzchni i wszystkiego. A dzisiaj w Call of Duty wydanym w 2017 roku strzelisz z rakiety w lampę, a ona nawet nie drgnie. No ale to wtedy się przykładano do takich rzeczy, nie? Bardzo. Dzisiaj jakoś często się pomija. Halo, jesteś tam? Podnieś radio, jeśli mnie słyszysz. Wiem, że tam jesteś. Śledziłem cię, odkąd przybyliście tu z Wal. Kim jesteś? Facetem, który ci powie, jak przeżyć. Mów mi, Doyle. Skąd mam wiedzieć, czy mogę ci ufać? Cóż, na początek co powiesz na to, że cię jeszcze nie wydałem? To radio ma czytnik sygnałów biologicznych, a skoro wiem, że tam jesteś, mogłem to już dawno zrobić. Racja, mów dalej. Słuchaj, musisz spadać stamtąd jak najszybciej. Pomogę ci, ale nie masz zbyt dużo czasu. Jest tu wyjście, które prowadzi do małego obozu, ale uważaj, bo wszędzie jest pełno najemników. Ta, zauważyłem. Przy okazji, nazywam się Jack Carver. Czekajcie. Czy dostaliście na par excellence tego na Insta, że jestem? Że będę grał? Bo takie zrobiłem ładne zdjęcie. Chyba że jeszcze nie obserwujecie, to musicie obserwować. Jack Carver, tak.
Oj, słynny Deagle. On jest jakoś tak dziwnie z prawej. Tak? Dobrze. Znaczy to nie było na stories, to było normalnie. Akurat. Według mojego raportu nosisz czerwoną koszulę. Powinieneś nałożyć na nią kamizelkę kuloodporną. Będziesz się mniej rzucał w oczy. Ja muszę sobie poprzypominać trochę, co się gdzie robiło. Wiecie co? Ja wezmę tego... Subgola sobie wyekspediuję tutaj, o. Jack Carver. O, no dobra. Hej, dobre wieści. Teraz znacznie lepiej odbieram twój sygnał. Powinieneś przeszukać chaty. Może jest tam broń i ekwipunek. Ej, ładnie to wygląda, powiem wam. Ja tutaj zawsze na cichulca próbowałem, bo tam idzie potem maczetę zdobyć za chwilę. Idź powoli i unikaj kontaktu. Nie, ja Naprawdę się będę... nie chcesz zaalarmować strażników. No właśnie o to chodzi, że ja chcę. Tylko... Słyszałeś coś? To on! Kurwa, Co? Straciłem kontakt! co gówno. Wow, kamyneczka! Masz przerąbany koleś. No i Elona. Już jesteś mój! Pilnujcie się! To jest chyba trochę Ja chyba sobie zejdę z tego poziomu trudności trochę, wiecie? Bo to jednak były inne czasy i wtedy były trochę inne trudności gier. Dzięki bardzo kamyneczka za suba. 170, jeszcze 30 i będzie ok. A tak na marginesie, ja sobie zmniejszę ten poziom, bo ja się nie chcę tutaj w tego. Ja sobie zrobię kurde niebieski, że będę o. Jack Carver. Nie jestem żaden Jack Carver, jestem Niklaus Pieorn. Siema Charlotka. Nie, bo to, no to, to nie o to chodzi, żeby się... To nie o to chodzi, żeby się nerwować. A ja bym się tu nerwował. A nie wiem, czy to mogę zmienić w ogóle teraz już. Czy on się zmieni, ten poziom? Nie wiem. Czy to muszę od początku zacząć? Nie wiem. Nie pamiętam już, jak to działało. Od początku. Dobra, to na szybkości przebiegnę. Tam i tak nic nie zrobiłem. Po prostu poprzemijamy to, przebiegnie. Dobra, myk, myk, myk. Muszę się stąd jakoś wydostać. Muszę się stąd jakoś... On ma taką intonację głosu. Muszę się stąd jakoś wydostać. Ja też tak, jak na przykład rano wstaję, to mówię: muszę chyba iść zrobić kupę. Speedrun. O, tą grę to by się ciężko speedrunowało. Niemniej jednak na pewno są speedruny. Słuchaj! Dobra, słuchaj śmieciu, to już wiemy. Fajne kiedyś gry były, wszystkie cutsceny szło poprzeskakiwać. Oj, nie muszę tego słuchać. I proszę, minuta. I już my są... Według mojego raportu Punkcie nosisz wejścia, czerwoną wyjścia. koszulę. Powinieneś nałożyć na nią kamizelkę Nie czerwoną kuloodporną. i na niebieską. Będziesz się mniej rzucał w oczy. Na jeden raz przechodzisz. Nie, to jest długa gra. Siemasz, Dudi. Hej, dobre wieści. Trzeba Teraz sejwować. znacznie Tu się sejwuje? lepiej odbieram twój punkty sygnał. kontrolne, tak? Powinieneś przeszukać chaty. Może jest tam broń i ekwipunek.
No, siema pan Kajzerka. Gra 14 lat po premierze wygląda naprawdę zacnie. To był toggle crouch tak zwany? Nie. Idź powoli i unikaj kontaktu. Naprawdę nie chcesz zaalarmować strażników. No, wrogowie mają oczy w dupie. Momentami mam... Cokolwiek to było, mam to gdzieś. Słyszałeś coś? Probably już nie. Nie ruszaj się! Kto to? Zabijecie! Zap! Co jest? A teraz mnie Proszę wypierdol. bardzo. Będziesz Wypierdalaj. żałował, że jeszcze żyjesz. Bardzo fajnie tu czuć moc broni i robią się im te kule po dziurach. Co wtedy było absolutnym novum, a i w dzisiejszych czasach też nie jest jakieś normalną rzeczą w FPS-ach, co mnie dziwi. Powinno być. No ale nie jest. Skąd ta agresja? Z kątowni. Maczety nie wziąłem. Dokładnie. O, wuszt. Jaka jest maczeta? Tu. Co prawda ta maczeta to już mi się chyba nigdy nie przyda, ale okej. O cholera, muszę zmieniać broń na strzałkach, bo jak kręcę rolką, to mi się czat do góry przewija. A czemu tak jest? Mam pełny ekran. Dobra. Damy rady. Dy. Śliczna woda w ogóle. Tak, w Soldier of Fortune można było rozczłonkowywać. Jeszcze do tego zwłoki. Czy ja mogę robić quick save'y? Nie. Jack, udało mi się zlinkować twój kompas z moim nadajnikiem. Jest strasznie To niski oznacza, FOV. że mogę ci teraz wysyłać współrzędne. Dzięki temu będziesz przynajmniej mniej więcej wiedział, dokąd iść. Tu się jakoś zmieniały tryby strzelania. O. Mamy kłopot z wirnikiem w helikopterze. Zespół techniczny Alfa, zameldować się natychmiast. Możesz zbadać okolice przez lornetkę. Zauważ, że urządzenie ma wzmacniacz dźwięku i wykrywacz ruchu. Dr Krieger rozdał wszystkim lokalizatory, które możesz namierzyć za pomocą lornetki. To był Bayer. Robi się! Siema Fancy Bingers. To by można było na cichulca robić, ale mi się nie chce. O kurwa, spadłem, już się prawie zabiłem. Dubbing jest sztos klasa. Powinieneś Siema, zabrać Miłosz. się do któregoś z ich pojazdów i podjechać do lądowiska helikoptera. Jest po drugiej stronie wyspy. Stamtąd możesz zabrać jakąś łódź i uciec z wyspy. A wiecie w co... A, spoiler, nie ucieknę. Chciałem na początku Call of Duty zagrać stare, ale na Steamie kosztuje 100 zł prawie. Tam 85 chyba mówię. O kurwa. Nie. Ja będę generalnie rozstrzeliwał wszystkich. Taki obieram styl gry. Styl kozak. Mówi wam to coś? Słyszałeś coś? Nope. Ciekawe czy jak tu go jebnę, to tam ci się kapną. Pa. Dorwać go! Uważaj, na jego do działania w
Zaalarmujesz jednego, prowadzi innych. Odwołuje się także wszystkie Zaniepokoili inne się. rozrywki. Siema, Agata. Całego Half-Life'a, ale był kiedyś. Ciechom. Oh bye. Dyszka. Dyszka. Dzięki, Wojtek. Pozdro. Mam klawiaturę ujebaną. Pozdro 600. Jeszcze ino 2 i trzeba będzie losować. No dobra. Nigdy nie umiałem w grach po tych drabinach złazić. Ale skapli się, trudno. Znaczy, trudno. Tak miało być. Postala chyba nie mogę streamować. Chyba jest. Schrecklich verboten. Płokuatua. Ja bym ich na wszelki wypadek powyzabijał. Oni się czasem tak skitrają w tych siaczorach. Kurwa, prawie nie widać. To ty! To ja? W sensie kto? O kurwa! Ała, aż mi oko... Możesz ukrywać się wiecznie! Jaki akcent, kurde, jest kresowy. Ta może ja by czaju naparzył. Aż mi oko... Aż mnie oko zabolało. Ja chyba se spuścił z krzyża przy tym. Coś mi się wydaje. Barracks. Barracks. Teraz się chyba jedzie już do tego, Sądzę, że trzymają wal w stacji paliwowej na starym lotniskowcu. Niestety, Właśnie musisz tam. to sprawdzić z bliska. Lotniskowcu? Tak, podczas II wojny światowej Jezu. japoński lotniskowiec wpłynął tu na mieliznę. Ta kamera. Teraz najemnicy Crowa zamontowali na nim stację paliwową dla śmigłowców. Ta cała Siema, sprawa z każdą Lanis. chwilą robi się dziwniejsza. Jeszcze nic nie widziałem, po prostu uważaj. Coś dla ciebie. Na ziemię! Kurwa! A, bo tam nie ma nikogo. O jest! Jaki tu jest model jazdy autem, to wam powiem. Podpiszesz pan petycję?
Możesz w dupę. Możesz w dupę. O kurwa. O kurwa. Jezu, zmieniłem miejsce w aucie przed chwilą. Chyba lepiej tak jechać. Możesz w dupę. Ale mi się pali auto. Oj! Ajajaj, siema Tuma. Jest Roz, jest... Nie, bo mnie samo zdupią! No jaki... Fallus. O stary! Kurde, Tam! Masz przerwę! coś chcesz powiedzieć? Pilnujcie się! Walnięty knurze. Poziom trudności średni, bo odwykłem od takich gier poważnych. Siemasz, Rafał. Ty, koszuli! A! Ty! Ej, ja! Ja w koszuli. Dobra, Doyle. Widzę lotniskowiec. Jak mam się do niego dostać? Byłem tam Ja tylko wiem raz, jak. ale pamiętam, że w jednej z burt była dziura. Powinieneś dać radę wejść tamtędy. Tam jest. Ruszam. Ła! Siema Ania. Wyruszam. Wyruszam. Nie, ale na pewno są spoko. Jimmy mówił, że zawsze dostają tam najlepszy towar. A czego się spodziewałeś? Tam jest! Granat! Cholera, jestem odcięty. Jack, idź na szczyty lotniskowca. Powinieneś znaleźć łódź na górnym pokładzie. Skoro już jesteś na lotniskowcu, próbuj znaleźć jakieś ślady wal. Musimy wiedzieć, dokąd ją zabierają. Muszę sobie okno otworzyć, bo mi się tropikalny żar wylewa z monitora. Jezus, Una Maria. To nie tak miało być. Nie, to tak miało być akurat. Crows kopie... Co to było? Drużyna Alfa. Co? Natychmiast zgłosić się do stacji. Powtarzam. Drużyna Alfa wzywana do stacji paliwowej. Nie, no nikt. Karta graficzna się pali. No. Taka technologia tutaj zaawansowana idzie, że... Widzicie, rozumiecie, towarzyszu? Uwaga, cały personel. Stan najwyższego alarmu. Każda All nietypowa personnel. sytuacja Bla, ma bla, być bla, bla, natychmiast bla, bla. zgłoszona Widziałeś coś? przełożonemu. Co? Dorwać go! Dorwać sekala. Spoko film.
Dzięki za followka. Kto tam dał, bo mi się przewinęło, to nie widziałem, sorry. Czy to jest P90? To jest P90. Do wszystkich. W okolicy zauważono intruza. Mężczyzna... Wszystko w porządku? Nosi czerwoną O, jakie to hawajską dobre. koszulę. Intruz jest uzbrojony i niebezpieczny. W wypadku Ja? zauważenia natychmiast zlikwidować. Ja niebezpieczny? Jak ja nie niebezpieczny? Jak ja bezpieczny? Drużyna Delta, tankowanie wschodniego zbiornika zakończone. Proszę się Słuchaj, odsunąć. Jack. Robię co mogę, śledząc i ciebie, i wrogów. Ale sygnał jest przytłumiony przez to cholerne żelastwo. W tej chwili musisz radzić sobie sam. Widzisz coś? Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci. Drużyna Beta, zgłosić To o się kimś na innym pokład mowa, trzeci. dokładnie. Przecież ja... Co to było? Jestem nerwowy. A to oni w takim razie nie mnie szukają, to w sumie okej. Marianno, dzięki za followo. Do wszystkich, przypominam, każda informacja ma być natychmiast zgłoszona. Ale to pruje, panie. Urła. Ej, wiecie, że na E3... Nadciągają uszkodzone pojazdy. Przygotować się do ich odbioru i naprawy. Ale mi o! Wiecie, że na E3... Wiecie, że na E3? No. Na E3 mają ten... na E3 mają Duma 2 pokazać. Jacy zacofani, a ja grałem w Duma 3. To dawno temu. Haha. Ale za co fiksy? Wielkie rzeczy. Wszyscy inżynierowie i technicy, zacząć inspekcję wszystkich połączeń i generatorów. Wszystkie kable mają być dokładnie sprawdzone. Jakiś ślad wal? Nie, chyba że była sprytnie przebrana za tego najemnika, który próbował mnie zabić. To było śmieszne kiedyś. Trochę. Nie jakoś super. Pa to. Się zesrało. Widzę cię! Kurwa! Co jest? Gdzie on uciekł? Ja milimetr HP. Gdzie on jest? Spuszczone z krzyża i dymy dali. Co się stało? Gdzie on jest? No gdzie on może być? No ale jak to? Ty kurwa. Co się stało? Se uważaj. Siema kapitan Marcin, siema Filip, siema The Snoop. Słuchaj, gościu! W to stylo. O wy kurły. Jaka ta gra jest trudna, w sensie szybko się umiera. To jest średni poziom. Człowieka rozpasały te nowoczesne produkcje z regeneracją zdrowia, z ciul wie czym. A kiedyś to tego nie było. Co sądzisz o pinrollu? O kurwa. Co ja sądzę o pinrollu? Nie mam pojęcia co to jest. Sorry. Słyszałeś coś? Nie. Co to było? Kiedyś to były czasy, a teraz nie ma. A kiedyś były.
Hej! Na A odwraca się gej. Widzę cię! Idziesz w piach! Kurwa, ale mnie wystraszył, Jezus Maria. Powiem wam, będzie ciężko. Chyba. Ej, ale co to jest ten pinroll? Proszę mi teraz wytłumaczyć, nie zostawiać mnie w niewiedzy takiej. Chcę wiedzieć. Siema gamer mamy. Proszę. Ty kurwa głupku. O, dzięki Patty. Pattyś pa. Takie gry się kiedyś grało, jak ciebie jeszcze na świecie nie było. Tu sobie możesz teraz pooglądać. Ja ci wszystko teraz tu wytłumaczę. Co się stało? O. Podwijanie nogawek. Ja nie podwijam, bo mi zimno. Z którego to roku? Nie no, żartuję. Miałaś 4 lata, jak ta gra wyszła. Chyba nie grałaś na premierę. Znaczy, ja też nie grałem. Ale grałem trochę po... Znalazłem cię! No nie, kurwa. Już się zaczyna. Chociaż jak miałem parę lat, to tam jakieś pierwsze na Commodorze coś tam grałem w Gianna Sisters. Takie inne. Co oni tam się tak patrzą? Widok ich chyba zachwycił tak Straciłem kontakt! z rzeczywistością. Ile szczał! Gdzie on jest? Tu jakoś tak zawsze mnie... W porządku? Baby na plaży? Chyba nie. Wszystko w porządku? Zapytał się typa, który właśnie umarł. W PUBG szło ci ja. No to spoko. Siema Tito. No i właśnie... Pa. Pszt. A są na to jakieś dowody? Bo jak nie, to znaczy, że nie było. Ja muszę mieć na papierze wszystko, bo ja wierzę tylko w słowo pisane. Masz screena. Spreparowany na pewno. Co tu się dzieje? Jesteśmy atakowani, on chyba szuka tej dziewczyny. No, ej, chyba. Dziwne. To chyba nic Chyba. takiego. Co to do cholery było? Chyba szuka mnie. No. Ale musiała być beka przy dubbingowaniu. Może oni skręcali bekę faktycznie. Ale porobimy jaja. Nie ma tu Wal, ale znalazłem jej aparat. Jest też teczka jakiegoś wesołka nazwiskiem Krieger. Bardzo przyjemne nazwisko. Krieger. Ten archipelag to idealne miejsce na moje badania. Te wyspy leżą daleko od międzynarodowych szlaków handlowych. Przyjemny Mogę prowadzić badania bez obaw, że pojawi się tutaj ktoś z zewnątrz.
To zajmie trochę czasu, ale przyszłość ludzkości zależy od sukcesu moich badań. Godny zaufania gość. Nie zawiodę mojego przeznaczenia. Doyle, zabierają Val do miejsca, które nazywają bunkrem. Gdzie to jest? Znam to miejsce, ale jest silnie strzeżone. Znajdź łódź, spotkamy się. Jestem w drodze. O, śląski dubbing, no. Tak, głównego bohatera dublażuje Postal Dude. Co nie, Słyszałeś to? czego nie mogłem sobie wybić z głowy przez całą grę, że to jest on. Uwaga, cały personel. Wszystkie posterunki. Zachować czujność. Ja osobiście nic nie słyszałem. Czy ja tu będę musiał zestrzelić helikoptera? Coś zjeździłem mieć. Do smacznego, powodzenia. Alarm! O, kupa. No właśnie. Aaaa! Zbieraj petycję. Ja. Alarm Delta. Wszystkie jednostki. Kod Delta. O! Kurde, bym tego typa zdjął w tym całym tym, aby mi ułatwiło. O. No. No ho. Dobra, jolo. No. Jak to ugryźć? Tak. Gdzieś ciula w batkach nie znalazł. Kurwa. Dobra. Zadupczon. Trzymam granaty. Ja. Pszt. Pszt. Sorry. Kuźwa. Jaki koks. A tu potem będą takie momenty horrorowe nawet, można powiedzieć. Hołołowe. Takie będą straszne. A ten most idzie rozdupić. Ale nie będę wam demonstrował, jak na nim stoję może. Teraz mogę. Patrzcie. Widzieliście takie mechaniki? Pa. Pszt. Ciul. 14 lat temu. Uwaga, będziemy się wodować. Patrzcie. Kurde, to był zły pomysł w sumie, bo musiałbym 2 łańcuchy odszczelić teraz. Alarm Delta. Wszystkie jednostki. Kod Delta. Co tam się dzieje? Nie!
Tak! Nie dziś! Coś ty sobie pomyślał? Nie wiem. Straciłem kontakt. Nie wiem, co ja sobie pomyślałem. Wszystkie jednostki, kod Delta. Kto tam jest? Chyba niewiele. Alien Isolation przeszedłem. Zrobię ci nową dziurę. Zajebisty, trochę potem nudny. Ale ogółem fajny. Podskoczysz mi. Karwasz, barabasz. Siema, Drago. Ogień osłonowy. Joci dom. Teraz normalnie rzucił, nie? Siema, Devix. Ej, jeszcze 2 słupki i losowańsko. Ja was nie namawiam, nie? Daj im. A ja na ostatkach. Pszt. Mam tak samo jak ty, robotniczy sportowy. O, na medalus! Tadadam, tadadam, tadadadadadada. Kill them all. Kill them all. Alright, I will. Thank you very much for this subscription. I hope you gonna enjoy. Użytkownikos na medalos. O, ale mnie zabolała stopa. O kurwa. A. O, już przeszło. Tym razem zróbmy to odrobinę inaczej. Może tak? A, źle wpisałem. Już poprawię. Dobra, mam łódź. Co teraz? Naszą jedyną Ale normalnie wyjście są służbisty. musisz dotrzeć do Kabatu. Udaj się na wschód. Musisz tam poszukać, bo Nie chcę raczej na nie możesz wschód. zatrzymać się i spytać o kierunek. Hehe. No, nie mogę. Czy oni mi po tej misji zregenerują HP? Oby. Bo będzie ciężko. Najemnicy ustawili tu centrum komunikacyjne. Ja, misja Musisz zdemka. zakłócić ich łączność, niszcząc talerz anteny satelitarnej. To wywoła zamieszanie, które pozwoli ci uciec. Potem skupimy się na szukaniu Wal. Jak może mieć kobieta na imię w Antes? Skrót w sumie, dobra. To jakaś tam Waleriana. Freddy, chyba ci odbiło. Granat. Shark! Pa. W porządku? Wszystko w porządku? Tak! A o co chodzi? Czas testowanie tyłka.
Tak, wszystko jest w porządku. Co ma być nie w porządku? O lol. It's a disappearing shark. Oh my gosh. Trzeba go uwolnić. Wygląda na zadowolonego. Mrożony. To jest kurde kuchnia fusion. Rekin z frosty. Jak nad Bałtykiem. To jest taki, on jest napląpany, jest sztuczny rekin. Swędzi oczko. Dobra. Siema kabab na cienkim. Generator. Siema Pomesix. Tam jest... Ty kurwa gnoju. Właśnie się schowałem. Siema Maciek. Mówię ci, lepiej gdybyś złapał coś jadalnego. Nie tknę żadnego cholernego rekina. A co jest nie tak z tym rekinem? A wiesz, co miejscowe rekiny jedzą? Jak myślisz, co robi Krieger z nieudanymi efektami swoich eksperymentów? Stary, to nie w porządku. Nie Pomesix. Nie ty. Dwadzie... 25 subów. Dobra. Losowanie zrobimy sobie, żeby było sprawiedliwie o godzinie 00:00:00:00:00. Przesadziłem. No wiecie o której. O godzinie 12, o godzinie duchów. Także jeszcze macie 40 minut do nabycia suba eventually. Dlaczego Far Cry 1 i pozostałe to takie różne gry? Czy ja wiem? Czy takie różne? Mi się wydaje paradoksalnie, że nie aż tak. Dzięki 25 subów. Za 25 suba. Ała. Suba. Jaki ptak spowolniony. Słuchaj uważnie. Powinieneś teraz widzieć na wzgórzu stary fort z okresu II wojny światowej. Aha. Zniszcz centrum komunikacyjne najszybciej jak to możliwe. Widzę. Kurwa. What the hell? Czy były food trucki? Pan chyba nie obserwujesz Niklausowego Instagrama. Go obserwacja, ja tam wrzuciłem zdjęcie ramenika. I była ta też cała relacja. Jak pięknie tam było. Cudownie. W ogóle Tarnowskie Góry są zajebiste. Taki mają rynek ładny, że to masakra. Chciałbym taki w Bytomiu. Jestem. Kto ty jesteś, Patty? Siema Grotciak, siema Johnny. Jaki oni tutaj. Polak mały. Polak? Jak Polak? Pszt. Jasne.
Kurczę. Oni mają radary w oczach i w dupie. A ja mam mało HP. Siema Gosia. Niemiec. Ja, gut. Gut gemacht. Kurde, coś mnie, sorry. Coś mi między zęby wlazło. To pewnie azbest. Siema Miczu. Jak on w ogóle... Jak on musi drobić tymi nóżkami? Tup, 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 tup. A wiecie kogo przewozili w tej skrzynce tutaj? No. Właśnie go. Pszna snipera. Muszę wydupić to. Żal, ale ona jest za fajna. 5 naboi. 5 naboi. Czy ja taki snajper wielki? A i w ogóle to jest spłaszczone. Ten obraz jest rozciągnięty. Teraz to dopiero widzę. Chyba po prostu wtedy nie przewidzieli grania jeszcze na takiej rozdziałce. W sumie. Dobra. Weznymy. Kurwa! Siema Przemek. Mała sugestia, Jack. Idąc ścieżką na pewno natkniesz się na patrol. Trzymając się dżungli zwiększysz swoje szanse na przeżycie. Co ty dupisz? Sry. Jeden facet? Bez kitu. Przy takich zniszczeniach to musiała być cała grupa uderzeniowa. Cóż, cokolwiek by to nie było, dalej nie przejdzie. Nieważne ilu ich tam jest. Zatrzymamy ich, gdy tylko się zbliżą. I'll show you something. O Jezu. He. Tak, to jest posłuch przez lornetkę. Siema Sixtus. Te dialogi przypominają Postal 2, bo bo to jest ten sam typ. Można prosić troszkę wcześniej, bo spać muszę iść, a rzadko jestem na twoich losowaniach. Dobra, zapomniałem, że wy jesteście ludzie pracujący czasem, w przeciwieństwie do mnie. To zrobimy to losowanie za 15:12, czyli za 20 minut. No to nie zrobi wielkiej różnicy. Jeszcze będzie 20 minut na naprawienie błędów, czyli kupienie suba, jak nie macie. Ty kurło. Co ty sobie myślisz? Taż to dzika locha! Zostaw go. Nie żryj. Gdzie tu jest typek niby?
Kaźmisz, taż to dzika locha. Dobra, spadywamy. There was nothing to see, nothing there. Skopa w kabana. A on się uczył chodzić tyłem. Może to dzik. A może nie. Tu się Kali wejść. Bo... Stary, ten facet jest wszędzie. Gdzie jest patrol Delta? Czy patrol Delta się meldował? Ani patrol Delta, ani patrol Echo. Nikt. Tak jakby wszyscy... Kurwa, oni za mną idą chyba. Nie może być jeden facet. To musi być jakaś inwazja. Nie świruj, zajmiemy się każdym, który się tu pojawi. Miej oczy otwarte. Spróbujmy znaleźć tego faceta. Się robi. Jakiś hałas, nic więcej. Nichts besonders. Czy zechce pan podpisać petycję? Po prostu podpisz tą petycję. Tak, wszystko w porządku. Kolega potwierdzi. Widzisz coś? Coś tam widzę. To byli cywile. Każdy jest trochę... Cholera! Kurwa. Każdy jest trochę cywilem. Siema szczep. Jasno, co jest? Kuźwa. Już po tobie! I... Co jest? Jak zaakcentowane. I... Już po tobie. Co ty? Jezu, te ich pytania. Filo... Ale wyjebał capoeirę. Chciał mnie z kutaratę załatwić. W ostatnim momencie życia, ale nie zdążył. Kutaratę łamane na kudo. I wiecie co? Ja poświęcę to na rzecz tego. Jak spędziłem dzisiejszy dzień? Fantastycznie. Ja każdy dzień się staram przeżywać fantastycznie. Aby każdy dzień był wyjątkowy i jedyny w swoim rodzaju. I taki również był dzisiejszy dzień. Jadymi! Gdzie byłeś, co robiłeś? Nie powiem ci. Za dużo chciałbyś wiedzieć. Jak to mówił Jules z YouTube'a? Skąd bierzecie machmol? Za dużo chciałbyś wiedzieć. No ale skąd? Od Kryszki? Siema, Hirek. Ty, daj 2 złote. Nie mam. Daj 5. Co to za zupa? No ramen. Ale był niedobry. Z Katowic lepszy. Czekam na food trucki w Bytomiu. Pa.
I po chopecku. Ramen to nie nudle. Ramen to jest taka nudel zupa, jak rosół polski. Jaki ma posmak? Specyficzny. Ramen zrobiłem w piątek w domu. Ej, szczerze mówiąc, to te kuksu mi lepiej smakowało jak ten ramen dzisiaj chyba. W tym ramenie były dobre te nudle, takie inne, bo to są inne nudle niż takie zwykłe. Ale jak chodzi o smak tej wody, to dzisiaj w tym ramenie to smakowało. Serio, jakbyście wzięli wodę z pierogów wygotowaną, albo z nudlów takich. Po prostu żadnego smaku dobrego, zero jakiejś pikanterii, słoności, jakiejś przypraw, ziołowości, nic. A to niby była wersja jeszcze aromatyczna, że miał być ten smak mocniejszy, bo był zwykły taki i ostry. No nie wyszło coś to. Siema Reznow. Ale co? Ale to są te makarony co w chińskich zupach. Nie! Jezus Maria. Ach, trochę świata i człowiek już zagubiony. W chińskich zupach masz kukurydziany makaron, a ten jest po prostu jakiś inny. On jest po prostu w Azji. Historia rozwoju makaronu poszła inną drogą niż Mam coś dla ciebie. Cię dorwę! Rozwalę cię na kawałki! niż w Europie. Przepraszam. Siema cukier. Tam jest. Prowadzę pomoc. O kurwa. O Chcesz się kurwa. ze mną spróbować? Na ramenie byłem w TG na food truckach. O kurwa, kurwa. Mamy mały problem, Jack. Wygląda na to, że zamknęli drzwi do centrum komunikacyjnego. To niedobrze. Co teraz robimy? To ryzykowne, ale spróbuję wyłączyć stąd zamek. Poczekaj. Poczekaj. Mówi żartowniś. Możesz strzelić donate bez jakichś subskrypcji lewych. Mam odczyty jednostek wodnych i latających Jak statków subskrypcja może być lewa? zbliżają się od północy. Po prostu wspaniale. Pa, jak ciulna. Pa. Droga taka woda po pierogach? No. 20 ziko. To nie jakoś mało. Moje oczy. Czy te oczy mogą kłamać? Chyba. Oh shit. Oh shit, shit. Pracuję nad tym. Kurwa! No on jakiś nieśmiertelny. Z tego Streamlabs krzyczy o subskrypcję przy donate. No ale przecież to nikt cię nie zmusza do niej. Znaczy, fajnie by było, nie? Ale jak nie chcesz, to nie musisz subować. Mamy mały problem, Jack. Wygląda na to, że zamknęli drzwi do centrum komunikacyjnego. To niedobrze. Co teraz robimy? To ryzykowne, ale spróbuję wyłączyć stąd zamek. Poczekaj. Poczekaj. Kurde, co się Mówi za spina żartowniś. pojawiła?
Namierzyli cię. Mam odczyty jednostek Nie patrzcie. latających zbliżających się do ciebie. Wygląda na to, że zbliżają się od północy. Po prostu wspaniale. Dobra. Sobie to zachowam. Ej, przeżyli. Dariola szkale. Kurde, Miczu to jest stary ściemniacz, że ludzie się jeszcze na to nabierają. Ja jest w szoku. Ciulci! Wow, ale ich wywaliło. No już, Doyle, kiedy tylko będziesz gotowy. Cierpliwości. Pracuję nad tym. Konfabulant. Nie, musiałeś tak. Udało się. Złamałem zabezpieczenie. Szybko, Jack. Właź do budynku. Ale te światła tutaj, panie. Ale Aleksandra. Masz przerąbany, koleś. Zamknij dupę. Szczep beta-mutagenu jest znacznie potężniejszy niż oczekiwałem. Obiekty testowe wykazują ponadludzkie możliwości, ale są niestabilne. Podjąłem środki ostrożności, używając własnego DNA jako nosiciela szczepu. Być może to Szczep. da im jakieś Co ty na pierwotne to? instynkty łączące ich ze mną. W ten sposób mógłbym ich kontrolować. Następne obiekty testowe będą wkrótce gotowe do inkubacji. Centrum komunikacyjne czerpie energię z generatora benzynowego. Jeśli założysz ładunek na zbiorniku, wybuch powinien zniszczyć cały kompleks. A, ładunek wybuchowy, jasne. Dobrze, że pamiętałem spakować kilka na drogę. Profesjonalne. Najemnicy Dobre. używają ładunków do karczowania dżungli na wyspach. Jeśli się rozejrzysz, powinieneś znaleźć kilka. Ale ze mnie jest dowcipniś, tak jak w realnym życiu. Wszystko się zgadza. W realnym życiu też jestem taki dowcipniś. Jajcarz, można powiedzieć. Prankster. No nie chcę użyć słowa, prawda, prankster. Siema Feldorin. Będziecie na YouTubie, jak chcecie to możecie kogoś pozdrowić czy coś. Przekazać coś komuś, na przykład Teresa, kocham cię. Znaczy... Nie kocham żadnej Teresy, żeby nie było. To był przykład. Dobra, Uciekaj stamtąd. je mnie. Jakiś gościu ciągle mi zdjęcia klaty wysyła. A fajna aby. Weź się podziel. Spotkamy się na molo na odległym końcu wyspy. Nie mogę się ujawnić. Musisz więc najpierw zabezpieczyć teren. W porządku. Tak, to jest najnowszy Far Cry. Widzisz coś? Ty w koszuli! Tak, słucham. O co chodzi? Jesteś mój! Taka sobie.
Chcesz spróbować? O kurwa! Ale bym spadł. Najemnicy poruszają się czasami po wyspie na lotniach. Umiesz tym latać? Pararotnia. Nie, ale szybko się uczę, gdy Widzieliście, do mnie że tu się strzelają. robią leje po granacie na przykład? Jaki bajer. A tu można było na nich skulać beki. Yeah. Czujesz to? Ej, dobra, robimy losowanie gierki na szybkości. Ja nawet nie będę przerywał nagrywania na YouTube'a. Znaczy, co mi się z ikonami na pulpicie pomieszało mi wszystkie ikony na pulpicie. Dobra, nieważne. Ja nie będę tu nawet na YouTubie robił żadnej przerwy, bo to nie warto. Na YouTubie po prostu ludzie zobaczą, jak wygląda losowanie. Patrycja, I exclude you from the losowanie. Nie, no dobra, żartuję. Patrzcie, YouTube, jak to wygląda. To się robi tak ogółem. Się wpisuje. Subscribers. I teraz są subskrybenty. I teraz ja robię open i reset i kto chce wygrać grę, to musi wpisać ze subskrybentów raffle. A kto nie ma suba, to może jeszcze kupić. I ja czekam ogółem z 2 minuty i wybieramy i gramy. Bo czas to pieniądz. Dobra, już. No, jeszcze chwilę. Dudum. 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 Tum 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 tum. Rafa lala. Fu. Du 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 du. Du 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 du. A to ja sobie w tym momencie przejrzę tutaj, prawda, Instagrama i chcę tylko przypomnieć, że Niklaus Piero na Instagram polecam, zapraszam. Świetny, prawda, ogółem profil. Tak, i tego, całe te 650 już tych obserwerów. Proszę, tu zdjęcie eleganckie z Far Cry'em. Tutaj zdjęcie z ramenem. Proszę, 124 lajki. Tak to jest. Ogółem. Dobra, uwaga. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na medalos. Dobrze. Znaczy, dobrze. W sensie okej. A następny kto by był? Maciek. A potem kto? Pustelnik. Tyla. Gratuluję. Proszę sobie wybrać. Na dniach się do mnie zgłosić. Waja szept na Twitchu. Co tam sobie pan wybrał? I tak to właśnie jest. Dobrze. Nie cierpię latać na tej lotni. Bo nie umiem. Przyznaję się. Ustawione. No tak. Ej, miała wygrać Patty i oddać mi te pieniądze. Tak jak poprzednie 2 razy. Nie wiem, w czym jest problem. Coś źle musiałem nadusić przycisk. Dobra. Wyłączyliśmy im sieć komunikacyjną. Sporo czasu minie, zanim przywrócą działanie systemów. Do tego czasu powinno ci być łatwiej się poruszać po okolicy. Jesteśmy połączeni bezpośrednio, więc nasza łączność pozostanie nietknięta. No to na czołówkę.
No za bardzo chciałem chyba, krótko mówiąc. Przesadziłem. Przegłem pałę goryczy. Czego pałę? Goryczy. Chyba czarę. Czym on się trzymie tej lotni? No jak czym? Z zębami. Ole, mostek. To ja taki żywy nie potrafię zrobić. A ten ogarnął po trupie. Szacun. Całym tym, no, dokładnie, całym tym. Dzięki Pecek za follow. Banana! Oh, hello, papagena. Tu la vena de la papaya. Pochwalić ci, kto ci emotki robił, bo ładne masz? Robiła mi Ajano. Nie, czy nie wszystkie, ale większość. Przestań tak gadać. Jeśli Crow to usłyszy, nieźle ci się oberwie. Jasne, na pewno jest tu gdzieś z takimi frajerami jak my. Ja tylko mówię. Wszystko w porządku? Tak, a o co chodzi? Siema Giutak. Hello papagena, tu la vena de la papaya. Kiedyś to się grało. Kiedyś to było. Czym się cukier? A co panowie tak leżą? W robocie? Na służbie? Ach, to jest dubbing, a nie jakieś God of War. Wygląda na to, że uszkodzenie wieży komunikacyjnej trochę ich podekscytowało. Ruszam, ale potrzebuję dywersji. Może wysadzić zbrojownię w obozie. To powinno zająć ich na tyle, Nie, żeby no czemu udało nie? się prześliznąć. Każesz mi coś wysadzić po to, by odwrócić ich uwagę od innej rzeczy, którą wysadziłem. Genialne. Dobry plan! Włodek poleca. Zięba. Do Włody. wszystkich ekip obsługi pojazdów. Przygotować się na atak. Wszystkie pojazdy mają być gotowe do natychmiastowej operacji. Operacji co? Czego? Przeszczepu Puloka? Ej, przeszczepia się Puloka? By tak na przykład białemu od czarnego czy coś? Czy to odrzuci organizm? O, jest! Można? O kurwa. Idźcie w lewo, wszystko w porządku? Obejdźcie go z lewej. Jezu, Idźcie w prawo. To jest. jak naturalnie. Przebijcie się z lewej. Co jest? To kuje uszy do kolczyka. Przebijcie się z lewej. Przeszczep na czarnego, downgrade czy up... Zależy, jaki był stan wyjściowy. Uwaga, cały personel. Zabezpieczyć wszystkie materiały wybuchowe i zamknąć w zbrojowni. Ale jak to?
Sądzisz, że to ten facet? Na pewno! Nic nie wybucha sobie tak po prostu. Lepiej by nie próbował wysadzać czegoś w tej okolicy, bo skopię mu tyłek. Jasne, kowboju. Na pewno już narobił w portki. Mamy tu poważny problem, ludzie. Zbierać tyłki i ruszać się! Skąd ten pośpiech? Kowalski! Padły wszystkie główne kanały komunikacyjne. Wygląda na jakiś zorganizowany atak. Zachować czujność. Ciekawe, czy w oryginale był Kowalski. Kowalski. Gdzie on uciekł? Gdzie on uciekł? Straciłem kontakt. Zaś? Co tu się stało? Smyth, ja. Trochę zjebałem. Trochę nie. Kryj, ryj! Wszystko w porządku? Ta. Gdzie on jest? O ty k***a. Szniperę. Dobra szczajanka. Nie powiem, że nie. Kto tu jest lepszy snajper, kolego? Poddaj! Już się miałem poddać. Serio. Siema, Patrycho. Pojebało. Pojebało typa. Polish dish. Co? Co? No bo nie mam bomby. Łosiu prowadzi na mnie rajda. Ja. Przyłażą puszczalscy. Ojej, i hosty, i wszystko. I Rona, dzięki za pozdrowienia. I pozdrawiam wszystkich puszczalskich z puszczy. I łosia, gospodarza. I w ogóle. Kurwa. Przepraszam, że aż zapomstowałem. Podoba ci się? Ale mnie najechał.
Czuję się najechan. Potrzebuję apteczkę. To też jest fajne, ale życia mi to nie zastąpi. Także moi drodzy, wszyscy, którzy nowo przybyli, ogrywamy sobie klasycznego pierwszego Far Cry'a. Jak możecie zresztą zauważyć. I to w sumie tyle. Świetnie się bawimy. Zobaczyłbym remaster takiego Far Cry'a. Taka, żeby była taka grafa jak w tych nowych. A nie mówili, że po mochu będą Brothers in Arms? No. Kiedyś na pewno. Co? Chyba się udało. Radio oszalało. Łe. To twoja szansa. Myślałem, że będzie większa afera. Jeśli się uda, bierz pojazd i ruszaj na molo. Jestem już w drodze do ciebie. O radości. Iskro bogów w świecie elizejskich kul. Święta na świętym Bogu, staj nasz nad góry. Zagrasz projekt IG. Nie przewiduję. Nie do wody! Co tam się dzieje? Gówno. Dzięki Leszy za follow. Shit. Chodź no tutaj. Oni nie umią pływać, oczywiście. Au. Ała. Zajmę się tym. A! Podoba ci się? Suki! Dorwać go! Przepraszam ogółem, że tak zrobiłem. Co, inspirowałem się Mexicano? Ja się w ogóle w życiu codziennym inspiruję panem Mexicano. Kurde, myli mi się to przemienianie tego. No. Kurde, Eisenbichler. Czy ktoś tam jest? Jasne. Rozwalę cię na końcu. Bliska. Dobra, jeszcze raz. Następnym razem się uda. Jack, ta noga idzie z gazu.
To jo. A tam w to. To jo. Jak tu zejść grzecznie? Do you know the definition of insanity? Ta mapa to marna kopia z PUBG'a. Tak. Trochę z PUBG'a, a trochę z Hearthstone'a. Taka jest cała prawda, całą dobę, cała prawda, całą dobę. Całą dobę, cała prawda. Całą dobę, cała prawda, całą dobę. Zaraz powinieneś dojeżdżać do mola. Odbiorę cię, jak tylko zabezpieczysz teren. Dobra. Lakoniczne info. Dobra. No dobra. Nikt tego nie broni w ogóle? The fuck? Co to było? To ja. A co? Co jest? To tylko ja.